W audycji na Wydniku Kasiebedzise godume łe Mazurach i łe tym, co ich parłanci znama, a godume z mazurścim dzejarza Piotra Siatkwewścim. Witam po przerwie. Będziemy rozmawiać już o samym ruchu mazurskim. Poznaliśmy sylwetkę Kurta Obica, chociaż o tej postaci można by dużo mówić. Na pewno pomimo niemiecko brzmiącego nazwiska nie był Niemcem, co też podkreślał i narażał się, ale czuł się po prostu Mazurem. Czy przed Kurtem Obicem oczywiście też już ruch mazurski jakiś istniał? No właściwie Kurt Obic był efektem takich zalążków ruchu mazurskiego. Pierwsze organizacje, które miały coraz bardziej mazursko-centryczne poglądy, to na przykład była Samopomoc Mazurska, taka partia polityczna, stowarzyszenie, która powstała zaraz po I wojnie światowej, zrzeszała około 6 000 osób. Potem powstał Mazurenbund, albo inaczej Związek Mazurów, w którym już Kurt aktywnie działał i też zebrał około 3000 członków, więc nie można powiedzieć, że ten ruch mazursko-centryczny był zupełnie marginalny. On funkcjonował. Czyli rzeczywiście było to już takie zjawisko na skalę społeczną po prostu. Tak. To już było zauważalne, chociaż oczywiście nadal byli w mniejszości. A jeżeli chodzi o historię w ogóle Mazurów, czy tutaj coś możemy powiedzieć? My na przykład Kaszubi bardzo często nawiązujemy do książąt pomorskich i tak dalej. Czy wy w tej dawnej historii też upatrujecie jakiejś inspiracji? W zasadzie bardzo często, co mnie też troszkę dziwi, i są odwołania do mitu Mazurów jako kontynuatorów ludności pruskiej, Prusów, tych przedkrzyżackich. I do tego odwoływał się też Kurt Obic, do tego odwoływał się na przykład jeden z działaczy mazurskich, Edward Małek, pastor, i takich wzmianek było całkiem sporo. Oczywiście po części Mazurzy są potomkami też tych dawnych Prusów. Tam czyli ludu bałtyckiego. Około 10 według różnych tam statystyk szacunkowych, 10% ludności ma jakieś pochodzenie staropruskie. Natomiast oczywiście Mazurzy w większości wywodzili się z Mazowsza przyszli jako koloniści. Jako koloniści, tak, dokładnie. Ale jakiś tam mit założycielski funkcjonował wśród Mazurów. No w tej najdawniejszej historii nie chodzi tak naprawdę o to, żeby wszystko się zgadzało zupełnie, że 100% pochodzimy z tego, bo to chyba nie da się o żadnym narodzie powiedzieć, że sprzed 1000 lat zupełnie w 100% to są nasi przodkowie. Ale zawsze można na tym budować taki mit założycielski, tak jak tutaj powiedziałeś. Jeżeli chodzi o mowę Mazurów, tutaj celowo nie chcę używać słowa język, dialekt, bo to kwestia zawsze będzie sporna, ale jeżeli chodzi o próbę kodyfikacji tej mowy, czy to też jest dawna historia, czy jakieś współczesne zjawisko? Pierwsze książki pisane po mazursku wychodziły już od 1900 roku. To znaczy, to jest właśnie pierwsza książka o nazwie Ta święta wojna. To zostało napisane w lokalnym mazurskim, w dialekcie zachodnio-mazurskim przez Jakuba Szczepana. Potem jeszcze pisał na przykład Karol Małek po mazursku. Z nowszych już w XXI wieku na przykład Ginter Donder. Ale oni, właśnie to jest ważne, oni zawsze pisali w swoich lokalnych odmianach mazurskich. Natomiast od 2015 staramy się stworzyć przynajmniej w ortografii wersję jakąś ogólną mazurską z uwzględnieniem tych lokalnych różnic. Także staramy się scalić naszą społeczność. No to jest ważne, żeby pisownia była jedna, a oczywiście z uszanowaniem różnic regionalnych. To jest dla nas Kaszubów też mega ważne, bo nie można powiedzieć na przykład o kimś z Pucka, że mówi niewłaściwą kaszubszczyzną i pewnie co do mazurskiego oczywiście sytuacja jest taka sama. Przykład literatury światowej przełożonej na mazurski masz przed sobą. To twój własny przekład Małego Księcia. Prosiłbym cię o fragment. Posłuchamy po prostu mazurskiej mowy. Oczywiście. Fragment z początku rozdziału 3. To durowało siła casu, nizem porozumiał, skielał rodak. Ten mały princ, którym zawdy staział smat pytaniów, nigdy nie zdawał się słuchać na moje. Dali, nie dali postępu, słowa wypowiedziane przez przytrasienie wsytko nie wyjarzyli. Tedy, skorno psierse rason błacu fliger, onego fligra nie będę cechować, to jest dla mnie za ciężkie, zapytał się. Co to jest za zacha? To nie jest zacha, to fura, to jest fliger, to jest mój fliger.
No myślę, że kaszubskojęzyczni odbiorcy też dużo łatwiej zrozumieli niż ci, którzy kaszubskiego nie znają, więc chyba jest trochę wspólnego. A jeżeli chodzi o Małego Księcia, z czego wynika właśnie pomysł na przekład tego tekstu? Mały Książę jest w dzisiejszych czasach taką ikoną. Wszystkie małe języki, mowy, które chcą w jakiś sposób podwyższyć swój status, starają się stworzyć właśnie takie tłumaczenie, właśnie tego Małego Księcia. To jest podobno po Biblii najczęściej tłumaczona książka na świecie, ponad 300 języków. To jest ciekawostka. Natomiast jeszcze ważną kwestią będzie to, jaki jest dzisiaj odbiór między innymi Małego Princa, ale też w ogóle kwestii literatury mazurskiej, jaka jest współczesna tożsamość, ale o tym z naszym gościem porozmawiamy po przerwie.